banana. Caban banana gar. Helo. Helo. Da chi'n iawn? Yndan, diolch. Heddiw, dwi eisiau siarad efo chi am anifeiliad. Be di hoff anifal chi weld yn y zoo? Monkeys. Monkey. Frankie. Fi? Dwi'm dwi byw mewn zoo, dwi'n byw yn Cynarfon. Da chi di gweld monkey o'ch blaen? Ie. Yeah. Ie. Yeah. Fi wedi gweld monkey blaen. Be mae monkey'n neud? Ond dringo. Cael y banana o coeden. Fydda fi dod â babis monkey ag mam a dad nhw os maen nhw yna. Ac fydda fi dod â orangutan ag orangutan arall. Just teulu o orangutan sa chdi'n dod? Ia. Gen ti hoff anifal choni? Llew. Llew? Da chi di bod i Africa? Dwi ofn fama. No. Gwna llew o dyna! Mae hwnna beryg sti. Fi'n hoffi koala! Wel, mae efo dannedd biniog. Clo yeah. siarp a mae'n gallu lladd chi mewn dim. Waw. Ti di gweld llew? Just ar television. Waw! Waw, bach mwy fygythiol yn fanna. Do! Da chi swnio fatha mam fi pan mae'n colli'n y bingo. Hwna di king of the jungle. Pa anifeiliaid eraill ti'n licio? Dwi'n licio elephant. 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 Because dwi'n licio'r lliw. Lyn, mae elephant yn swnio. Oedd hwnna'n swnio fatha ffartian. So fatha be? Fart! Gei di'm deud hynna ar teli. Hwnna be mae eliffant yn swnio gyda. Hwnna pam ti, pam ti, pam ti chynci dŵr o bwys o dannadd chdi. Pwy sy'n brwsio dannadd nhw? Ni. Iawn, ydy eliffant yn brwsio dannadd o? Na. Di. Ni ddim yn gwybod be mae'n siarad am. Beth yw hoff anifail ti? Ti'n gwybod beth dwi'n licio? Dolphin. Ma, ma. Ia, ma, diolch yn anhebyg. Maen nhw'n chynci dŵr a bita fo. Hwna be maen nhw'n neud i bita pethau. Wyt ti'n gwybod sut mae anifeiliaid yn brwsio dannadd nhw? Ia, mae hynna'n cwestiwn da yna. Sut mae anifeiliaid yn brwsio dannadd nhw? Mae rei sydd byw tu allan yn bita gwair i brwsio dannadd, a mae ci a cath yn cynnoi um, toi nhw i brwsio dannadd nhw. Ah. Red Panda. Red Panda? Nedw, ti'n mynd siŵr? Be di Red Panda pan mae adra? Dwi'n meddwl panda coch. Ie. Pam na hwnna di gora? Cos dan nhw ddim yn gwlad yma. Dwi'm yn gwybod llawer amdano. Faint oed wyt ti? Be? Faint oed wyt ti? 23. Be? Ie. Yeah. Fi'n 5 oed. A fi. Dwi wedi gweld mountain leopard. Mountain leopard? Yeah. Wow! Mae'n un llewpard a mae lliw nhw yn gwyn. Waw! A lle maen nhw'n byw? Yn y Trallwng? Na. Tre Newydd? Na. Lloegr? Rhywle oer. Rhywle oer? Be, dyn nhw'n byw yn y fridge? Na. Na. Beth, os ti cael anifeiliaid anwes, beth oedd ti dewis? Swn i'n dewis unicorn. Hwnna ddim anifail. Ydy? Na. Swn i'n reidio fo'i gwaith. Na. Be ti moyn gofyn fi? O, beth yw hoff, hoff peth ti? Be yn y byd? Ie. Ie. Chips? Ww. Dwi'n lyfio chips. Wel, diolch gymaint am ddod i siarad efo fi. Gwch chi fynd, wan. Ta-ra, Gareth. Caban banana.